Inche bono ekero tiki ntamanyeti, bono ngoika aria baria bagateba mouko, etwatebigwa togoita emioro nkeiyo, intwe ntori gokora kende twairete na omonto obwate amaiso okorete bobe kumbe naye omouko, intwe ntwe bono twakani koragereria. Bethe igwe inche kaka buna nde iga tinaiboretwe kinde mouko, bono naiboretwe kinde buya ngasoma kinde buya, ngasoma ngaika standard seven, Karungu maate esukuru nere maate ekorokwa Karungu. Kore buya ee, Kinde amaiso buya are buya. mbwate amaiso are buya, riso erio okoba eri nari riachaka nkobuna na egento kere eriso. Ntebi omonto ng'a ndusie, naende nagoteba ng'a kaka ndusie egento kere eriso, chiko riane na gento nkeiyo, ndusie egento kere eriso nkeiyo, ngatumeka amariogo aro kare nyagetari ngaratumeka, tinabwena. Inde nakio, agatigara na bono inche ase nang'e ogatebia ekio, togacha rende, ekero naibasa kumbe onacheire egari inche bieka, ere agatigara. Igo bado amaiso bono konya achakire Nao go- bono gokwetiri okoire korora pi bono. tindi korora nonye, eh. Nabo pi ntari korora nonya. Bono ngoika gocha nchera, nko enchera ekondi nkorangeria erieta riaye, torebe ko bakorirani bakomora ng'a bagotebeti, torebe bono oyio na aya, abanto yamate iga atigare Naivasha, ante ngoika etaoni mobeke egari ekogenda Ogembo, korwa Ogembo mamaete nabo agotebiwa chisobo chionsi, ang'e amariogo aria nkomenta. Nabo obonyamosia ninchiete, obonyamosia nachiete. Ewiki naende obonyamosira aria nkaegwa amariogo aria okoegwa aria tari goo naende nari ngocha namenta. Komara koba nimbwende kesa chia ibere saa tatu saa inne, abanto bagocha bagochura, basiriki maiga abagaka mbaino nkabatebia inwe mobasa gokora kende, inwe tegerere togenderere korandia enchiri. Bono naria baika aria oyomo agasoa gochia ekanisa agateba pastor eh, inche nabwate mang'ana naye, etwatoma lakini inche timbwati mang'a. Omwancho omorigereria bwe TV ya Kisii Hot TV, nigo nagoakera ng'a mbuya mono ase eng'encho Y'okoira ebiro biago ne chingaki chiao togendererete gosangana ane mono gokomanya aria agendererete korwa ase chingongo inye chi'ense. Nigo rituko ria rero ntete gokoira esabari eyemo ase eyemo goika ase ekenyoro kia Nyakerato, ekio gotoka chinsemo chia Kiagware, eward ya Chitago Borabu, ebunge ya South Mugirango ecounty ya Kisii. Ekerengo kiane ekerene ngokoirera goika ase ekenyoro eke iga nokoumerana amo nomopastor oyomo oyomanyekaine buna Nicodemus Mouko. Nicodemus Mouko nigo aiboretwe kabwate amaiso aye arenge gokora egasi yaye kegima. Nigo arenge gosoma esukuru akaenda akaba omwana bodaboda agakora egasi ase ecompany eyemo y'amauga ime y'ekao ime y'ensemo ya Nakuru. Lakini korende egento giakorekanete ekero arenge chinsabu chia Nakuru Nigo achagete korwara eriso erimo ase erinde goika agaukora. Nicodemus mokoiga ekero agokora nigo ekambonia yamorocherete amabera, na anene mono ekakora egento gekorokwa buna komoa chibesa ache gwekonyera, na erio gocha kwegwenia gose nabe buya. Kobare nchera gocha korwa Nakuru gocha Gusii, omosubati oye konyora oyio anyuomire, baiboire nere omwana oyomo, nigo omosubati oyio amoigete nchera gose aigete nchera na gotama amo ne chibesa echio baetwe, na gotiga Nicodemus mouko egari ime bweka. Nicodemus mouko oeteire amang'ana amange, otakire goita, oeteire chichallenges chinyinge. Lakini korende, goetera ase ensemo eye iga gochia koimanyia baria bamenyete noborema naende batari kwenyara, nigo ntete nkoira esabari eyemo ase eyemo tochie koimanyia amange korwa ase Nicodemus mouko. Oria oganetie gochia gokonya Nicodemus mouko, rero nigo ringe entunda ende ya kabere, Kwenda ase ekenyoro ekio magega y'okoagacherwa, gose gokonywa koagacha enyomba, ekoyo yabeire omochando gocha asare, gokineria abana baye batato. Mbaroro babwate konyora goetera ase omodirector kaka Rogers Sungura koagacha enyomba ase ensemo eyio. Lakini korende ekero enyomba egasani koagachwa ebinto mbire birabe biremete gose toigwete gokonya. Enamba yaino ere iga abwo, gose nabo kogamba eyemo ase eyemo na Rogers kaka Sungura. Nigo ntete nkoe esabari iga eyemo ase eyemo goika chinsemo chia South Mugirango, ero chikoimonya amange goetera ase Nicodemus Moko areteire. Inche ase omoretane nigo nkorokwa Nyabuto Dennis, gose nomogwancha ondangeri kokore konto. Yande, nonya naete echallenge chire ororo lakini Nyasaye rende na omobui, okona kong'eteria are amatemo rende, lakini omanyete nonya kwegenete Nyasaye, bionsi nkonyarekana bire. Bethe igwe inche kaka buna nde iga tinaiboretwe kinde mouko. Okay. Bono naiboretwe kinde buya ngasoma kinde buya, ngasoma ngaika standard seven, karungu maate esukuru nere maate ekorokwa karungu. Kore buya ee, Kinde amaiso buya are buya. mbwate amaiso are buya. Bono rende ase eng'encho ya oboremo bwe chibesa, bwa eschool fees baibori bane mbari konyandate na nkwenyara bare. Nkagera rende ngatiga esukuru, aria rende chikonda chiacha chia ogokora boda boda, nkasoa chipikipiki nachi chiachirete, nasoa kogenda chipikipiki paara nkarakora chipikipiki, ntarachaka kogenda chipikipiki nararisia chiombe emechie ya abanto, korisia chiombe togoakanwa. Kore buya amaiso kabisa. Eeh, korisiria abanto chiombe togoakanwa, rituko narasiete seita, bono rende nyore kende nkarora tiga nkore boda boda. Na nasoa boda boda nakora nkaramenya Kisumu sana, narwa Kisumu 2011, I think 20 2011, naende Naivasha, aria ase amaua. Bado ore buya amaiso? Eeh, bono Naivasha nonye nabuta nakora nakora nakora, aria bono nonye nacha korwarera, riso erio okoba eri nario riachaka nkobuna na egento kere eriso, ntebi omonto ng'a ndusie, naende nagete kaka ndusie egento kere eriso. Onchie koria onde na gento nkeiyo, ndusie egento kere eriso nkeiyo, ngatumeka amariogo aro kare nyagetari ngaratumeka, tinabwena. Bono nkarora kende nkeiyo naende ngatiga, rikarima, ekero riarima eri rinde rigachaka narirorio, the same the same, nkaboria rende ninki kereee nki kende kere ekebe, bono rende ki na ninki rende ngasinywa rende nkaenda nyagetari, nachete mpaka kikuyu nkapimwa onsi, ang'e amariogo aria nkomenta, nabo obonyamosi ninchiete. Obonyamosira nachiete, etaigwe ki naende obonyamosira aria nkaegwa amariogo aria okoegwa maria tari goo naende nari ngocha namenta, nkacha ngatiga nkagokora bono pi, aria nagokora, mosubati naye nabwate, nkamotebia yaya ekio nagokwera bono togendeka. Igo okonywa kwanyuomire emiaka eyio? Eeh omoiseke namobwate nabwate omosubati obwate omwana oyomo enyaroka, bono rende ngateba tiga ng'icheka, tokabanga nere buuya. Toike estage town abwo toike estage ime Naivasha, nkarina egari, nere omanyete nabwate ki? Noare. Bono rende kingete na noare kumbe, iga mpaki chibesa inche naetwe 150, inche kona koebwa nkobwera magoro na egasi. 150,000? Eh, elfu mia moja hamsini. Bono kumbe iga abwate eplan inche ntakoreti ki? Ntamanyeti pi oche bono nabo onye na omokungu omenyete omanyete nere omanyete nabo na omokungu. Igo nere obogoreti chibesa echio? Ase nere otigarete nachio, agatigara na bono inche ase nang'e ogatebia ekio. Togacha rende, goika Naivasha kumbe onacheire egari inche bieka, ere agatigara. Igo bado amaiso bono konya achakire Nao go- kono gokwetiri okoire korora pi bono. tindi korora nonye, eh, nagokoire pi ntari korora nonye. Bono ngoika gocha nchera nko enchera gekondi nkorangeria erieta riaye, torebe ko bakorirani bakomorera ng'a bagoteti, torebe bono oyio na yaya, abanto yamate iga atigare Naivasha, ante ngoika etown mobeke egari ekogenda Ogembo, korwa Ogembo mamaete nabo agotebiwa chisobo. Inche rende ngakumia ngasoa korera egari ime abwo, lakini rende nka Mosubati na omogusii orenge? Omogusii orenge. Nkaremereria rende na monto mosacha goku bogesacha, kingoika town nkabekwa egari gochia Ogembo, goika Ogembo naro chibodaboda nakora ebodaboda, bakandeta baka kingoika amarago botuko, tindi korora, abaibori bakamboria naki, nabatebi yaya nagokoire timanyeti, bono ngakira. Bono kinde nkagaa, nkamana goaka esabu naki bono ngokora, omonto okwete. na inche ng'ukorete tofauti chikoreti ki? Teiyo. Teiyo. Inche egento mobuete na okoeyana, ere nkokora nere gakwete tari koeyana, bono afadhali ndusie omoyo nkore ki? Ntimoke. Bono rende ekero giaikera abwo nategerera, ngatara natakire narigetie engori, enyomba eye omoisia ominto maata, okombwatia, enyomba eye yaye ere maata iga, nabo twaberete nere, ekero narwa chikoni akantebia yaya tobere maate iga tobere naye, ntaranyioma, tokore gento ki eke, tona kobera naye ororo. Tokana kobera nere iga onye kobera tore nere ah, egaikera bono ebirengererio bicha, abasani mbaiyo, naki bono ngokora. Naye omonene? Eeh inche omonene. Okay. Ngateba bono naki ngokora tingokwa, nkarigia akangori aro chiria bakobe omoisia ominto asungete aria agosungera chianga, aro naro nabwate abwatete iga nkabeka, ekero nesunga omoisia oria kumbe taga ntaragenda agacha akarusia, nonya na esumu nanywete, ngacha nkarwa abwo naende ngacha nkamakora akantebia yaya togochia iga obere nyomba, nkabera mwa makoro aro nkorare ekerogo igoro abwo makoro nimanyete tiga chikoni antebie chikoni yaya ase eng'encho naye bieka ore. Inche torare naye nyomba gose aye mochokoro one, narare ekerogo igoro, natimoka ororo. Bono ng'akete esanyi ika botuko buna makoro, bono ndakwa gaki, nki hasara ki mbwate, tari monto natiga gochi gochandeka, tari monto natiga gokora ekwende, tingokwa, makoro ambone yaya mochokoro inki gokwera, Nyasaye nagote ki? Naro. Nyasaye naro namanyete, nkarwa nkara nkaetera aro ngakira, nari nachete konyora abarandi bagoeta bakorandia koenda koenda. Abande nabo bagoeta bakorandia koenda, abana bachete bagansabera nyomba aye iga, okonyora natwara ebirengererio chiaso na obokima nkoria tindiiii koria gose bokima gosoenda, igo nkoria naigwa na enda yane ekororoka mono chiarisi chiasoire ebirengererio ebinge. Aria bachete gonkania bagantebia yaya tiga na ebirengererio ebinge Nyasaye nagote ki? Naro namanyete, naende ebin ebinto bionsi Nyasaye agote ki? Omonene nakoiraneria. Yes. Inche rende nkarategerera rende, ngakira. Nkaba nkoenda ekanisa, nkoenda ekanisa nkorwa ekanisa buna omosomi inse akonywa, naende nkoirana naende ochaka, ase okogenda ekanisa toranyora mokungu ogocha gosia chianga, naende ng'ake esabu bono naende tingokwa, agacha korwa nkaimicha ngateba magokoro tiga mbe chikoni yane aa, ase eng'encho noere, amabati naonetie eywo naye nkoagachera, tiga menye ime aa. Bono onye ngokungu, mo Okanya kwagora amabati lakini obogima bogakong'a. Obogima bogakong'a bono Okaoni. nkaonia, ase eng'encho narwara, ngateba tiga Okay. nyaoni, nyekonyere nkobwena, manye gocha gokora ki? Mana kogora. Kumbe okooni kwoni bosa, makoro yane akasugurika emesimba abwo nabwate mogondo abakaoni, lakini yakora ki? Egasinya. Nabuta buuuta, nari bono nacha bacha kondanga naende ekanisa nairana naende ekanisa nairana, naende ngacha nkarwa, nkarora bono omosae akogenda onywa amarwa too much, ocha onya konyogerera. Makoro sokoro yane nare boiye, momura oyo tata omwabo mama, agacha akang'oyia agantebia mocheke togende obere omogone orabete oro torabere naye oo, tokagenda nere. Bono ere iga ang'oyia ase eng'encho ang'eti, inchi goakana inchi ndikwe chibesa chia ebirema, na inche nanyora nonye mia mbiri omotienyi gose esabuni. Aria natemete ko kong'etia, bono tokogenda ofisi gete twatebiwa chibesa mogoakana omana korikwa, twatebiwa gento gete, nkabatebia ng'a nonye na enyimbo ya ebirema rende gaki ase okorabatebie bang'eire nonye na enyimbo ya ebirema, onye nagotarera. Naye aye omogaka ntochi tobatebi tiga enamba ya esimi kora ki, bono mpaka ase okoracha goteba bono ebinto nkoigwa na ebirema abanto bakoegwa gose ebirema ebi sibikorikwa bosa, na chibesa ngotumeka ah, tiga ntigane. Sokoro akabwata agantebia yaya togotiga mochokoro, onye yarenge nkware koegwa tokoegwa, ngategerera abwo nabo twabutire nere abwo igo, nkoenda naende ekanisa barandi bang'a. Bono rituko erimo echa goika rituko erimo botuko, korora na oborabu gete bwang'ichera, nkoigwa buna esauti egocha nagenda omorimo okore funga siku saba. Omwaka ki bono? Yarenge 2015. Yes. Nkotebiwa genda omorimo ofunge siku saba, ofunge nkwana ninkore ring'ana asore. Nkaboria omonto okontebia nimorochi ning'o, bono ndoche nonya oborabu bokorete ki? Bomoregete. Bomoregete. Ah, naende nkabwata ngateba yatiga ngatebia isiko tiga ng'e ebesa ng'ende ka, ndakwanie magokora amaiga ndire. Abatochi abana baminto ngocha benga bankwania, omoisia ominto ngocha arenge gonkwania, mama ngocha arenge, ngateba naende nachi gokwania magokora amaiga ndire. Akamotebia ase okorenta oo ee genda aye, akang'a bono etransport, yarangeria epikipiki, pikipiki omanyete ekanginchera ekang'iyeria rimo, onye gwatia korwa matigitiri keria gotira aria gotira kiabare, ekang'iyeria inse aria, nkaigwa esauti nagwo na omorimo, naende egia kabere ngaaka nse, teri koumia teri koumia, nkaigwa na omorimo, bono eria gatato na nacha koo kotebiwa buna eria kare utakufa, ngaakera omorandi oria esimi, nkamotebia naki pastor mbuya ore igo igo egento gete kiang'ambete agantebia yaya buna kwakora buna gwakora iga. Kogenda mpaka omorimo ase ameta naende nafungete seven days, tindigeti kende ng'iti nonya amache, nkaigwa nabo chiarese chiachete chigakora ki? Chigatiga. Bono nkatebiwa kora emeremo yane, nintome abanto bagokonye, tori mouko, igo ore omouko ase ense lakini ase inche Nyasaye tokoreti ki? Tori mouko. Konya nagotebiwa kaka, ekero naro nkonyora nasabire omonto, omonto onsesenie gose na esati, omonto ong'e gose na mbi gose na hamsini, nacha nabo nkorete ki? Nabo nde gocha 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 bogima Igo bono gwachagete koranda 2015? 2015 omotienyi tarehe kumi na tano. Chisukuru chiaye chinde gwachagete koranda because nigo okoranda chisukuru. Chisukuru? Chisukuru narandeti bori? Chisukuru tindandeti, aya. Igo omonto ong'ete wrong information. Aya riria Iga no yaani oko okware koranderia abanto ogo. Inche narenge omonto ong'akere esimi ante pastor nimbwate omochando ore iga. Okay. Namosabera, nkomosabera onye namosabera norache ngosabere, gokonya ase gokorora echenji gokobwena, naende kwenda gwasamba ase enamba. Bono nabwate esimi, bono nakatumekire ya sokoro yane, bagacha ba omonto oyomo akangorera esimi agantebia tiga tokogorere esimi, because nari togoikera bwango tochi goaka ase otonyora tokoreti ki? Taiyo, nari togokonyora. Nasoa rende gokora ekwende na nakora na nakora. Bono ngasoa nararandie aro, nkarabere nonye motaoni aria naraberete aria itibo, nkamenya itibo aria bono nkamenya itibo aria tomenyete na omongo nkana gete aria iga, timomanyeti, timanyeti lakini bono inche twabaenge omosani one na Kware kogenda chikanisa? eeh, narandia chikanisa ase narangerigwa naenda oo narandia, naseseniwa oyo ogwancha gonsesenia onseseni, Okay. nabamenyete obogima igo. Bono togacha konya omongwana gete oyomo, aria itibo, tokamenya nere erandi abwo nabo tomenyete nere. Ogontebia yaya tegerera nabo tore amo. Nabo twamenyete nere igo tokamenya nere, ki twamenya nere naika bono nanyoma omosubati korwa sobo itibari. Okay. Ki nanyoma omosubati oyio tokamba tokaigwana tokagamba nere, ki twamenya nere amatemo naende agasoa. Kumbe abarandi inche namaete, ng'a nacha komanya ng'a kumbe abarandi bonsi ense ense eye egento ki nasomire, abarandi mbabwe tari bonsi bagokana nakorete ng'a inche ninya omonto nyasaye gose inche na omobisopu gose na omo apostle gose nini, yaya. Bono ekero naimokererigwa bono igoro igoro kabisa, bono emeiga abaria ba omorandia oyo bono twenge nere omobisopu oyo, bono nario achaka bono akaimoka, agachaka goteba bono omonto naki tokomokora, agachaka ebitina, ngateba inche tindakani bitina binge enchera ntoregete ase enchera nde, tintageti mang'ana mange, timbwati maiso, nabo ndanyore ngoakwa, ntamaeti ng'o ng'a, ng'o ng'aka, tiga ntegerere ngacha nkarakira nyomba bono gose namenyete intwe na omong'ina one, egacha ngakirwa esimi nkagenda Nairobi. Ki nenda Nairobi Ogo naikora. bono Nairobi ogachia koranda. Eeh omorandi ong'a ndangeria choo, goika Nairobi omorandi oika andangerie, goika ororo nkogenda korandia enchiri. Inche maete na enchiri ngochia gokora gento ki? Korandia. Nkorandia. Na omogusii, omorandi omogusii omobishop, ngoika ororo, kumbe iga abwate eplan ya okong'ita, inche ntakoreti gento ki eke? Ntamanyeti. Okay. Ki naika igaa Nairobi naende narandia enchiri nakora abwo, goika marogoba chinsa iga bakamotebia yaya, genda ochie nkoigwa chikwenda. Omoyo ogo egento kegotang'ana ah. Ng'o? Chiasoka are kong'u kobwata okoboko gochi yaya. Ekorita eria ime aria nkabwata ngateba Nyasaye, onye ekeene timeti nki kiasoire ime aa na obwoba bwasoire lakini omonene ndorere amabera, onkonye. Ake igo bakora omonto bagokurwa estairs igoro, bagoteba ng'a ah mochie koitwa more morusie omouko aria gusii moche kong'enta, intwe ntokoreti ki? Intwe ntoiyo. Bono inche rende nkaremereria ngatira mpaka aria ngasoa ekero kende ime aria. Oyo kwakera Nairobi nkwamomanyete gose omosani o kabere? Omopastor orenge omosani one, buna ore omosani one bono noro omosani one. Yes. Bono otebeti andete omorandi oyo, bono oratware ekanisa otebeti ande otware abasani, otebeti ande ange omosani gete gocha, kumbe iga abwate eplan inche ntakoreti ki? Ntamanyeti. Korwa gusii iga iga. Okay. Inche bono ntakoreti ki? Ntamanyeti. Bono ngoika aria baria bagateba moko. Etwatebigwe togoita emioro nge eye, intwe ntori gokora kende, twairete na omonto obwate amaiso okorete bobe, kumbe naye omouko, intwe ntwe twakani koragereriwa. Basi omopastor oria agacha agateba naki nabatebirie niliwaambia mokufanya, oria agakira agateba ah intwe ntwatagete akore buna oroche, omopastor oria nabo anyimogete akang'ira mpaka echela Nairobi, konyikia echela ime aria, korikera abasikari akobatebia neke na ekebago, naimera. Ebuku nabo nabwate ebuku nere ngotara nero, nonya tindi korora lakini ngotara nere na ebuku. Bono omosikari bakambeka amare, amare ki bambeka amare ngasoa gosaba echere rimo, ingasoa gosaba bono nkaigwa bono tiga nsabe, nkamana gosaba amare ngatiga amabusi inche tindi moibi, lakini nabekwa ime aa, goetera obouko bwane nabekwa ime aa, tiga ndere nyasaye na Mungu awasaidie na Mungu awaponye, na nikitoka hapa ndani na nyinyi wote mtafanya nini? Mtafunguliwa kwa imani. Wakasema ah we kipofu sasa tuombee tu, sasa wacha tuombe. Nkagenderera gosaba maria ekeene na omopastor na omosikari ache aiga aka aka akarangeria omo omo omonene obo, omonene obo agacha. Inki nasaba nakora, oria omonene okondangeria tikucha hapa nkaenda, kwani unaitwa nani nkamwambia naitwa fulani fulani kutoka mahali fulani, nini alikuleta na mtu fulani, oboria omosikari buna bono inki mwamobekera ama because ndoche na omouko, omouko ngai anakoiba, gose ngai arende koiba nomotiga nsa, gose embura iga eramotwere tarochi, onye namobwate okoruma aa tobwate bogocha isiko aa komorusia ama. Naki bono mwakora eke, bagoakera omopastor oria esimi, iga asiegete, bagotumeka enamba iga asiegete. Ekero omopastor oria one omosikari oria akandusia maria agantebia saba amabusi aya goetera aye, tiga nkosabere, tiga sabera amabusi aywo arwe ime bonsi. Ngasaba amabusi aria ime aria nkairwa mpaka inche naende nachete komanya na eroom nero mpaka eya abang'ina, eya abagaka kando na abang'ina kando. Bagontebia genda ase goeta oria ama amariga akwarerire ma, na inche natwarire riyanda, sabera na abang'ina baria ime aria, nkaenda ngasaba abang'ina baria nkabagasiborwa korwa ime aria igo. Omosikari oria omokobera oria akang'ira mpaka mwaye ase amenyete chirandi, agatebia omong'ina oye akaresa omong'ina oye egekamba, kamoeresa inche tinyigweti lakini ndamoerese omong'ina oye akamotebia ah mbobe ni ni inche bono egento nyigwete ni vibaya alifanya vibaya kufanyia kipofu tu hivi. Ekero omosikari nabo achete akandusia aria, akandeta mpaka ase namenyete itibo naende, ngatebia omong'ina one igo igo buna yarenge, omosikari oria akabwata akantebia yaya inche tinteti kende, bwata 5000 echi iga, mokore gento ki eke, mogore endagera, ngategerera. Ekero nategerera kaka ominto, nategereire nakirire abwo naende ngacha nkaenda bono omorimo naende gofunga. Ekero naenda gofunga bono nkaorokia buna abanto naende bachire na emio na emioro, inche bono namanya kende. Mong'ina one nacha ogenda sobo, kagenda sobo ankama akantebia ng'ike seito ndete nonye nke ndore kende ndete, tokore ki? Toche koria. Nkamotebia aye genda inche nonde, okogenda embura egatwa tachieti gocha. Bagacha bono timanyeti nabamanyete nao taiyo, ache bache bang'ite, batebe nokora ki? Nere ong'ite okora gento ki? Otama. Ekero naro nabachete botuko abanto chirandi abwo nabaigure omorango basoa bagokong'ota omorango, rinkaigwa ah tinchieti gotwara bwoba, nkabeka rirunse rioka immediately, ngatebia omonene, ekeene yarenge nkure ero, tiga nkwe korende obeke omoyo one ase agiya. Abanto baria isiko bagachaka goitana, omoro inwe ore. Nore mpaka bono iga akomorora inwe onye obwate ekebeno kekio, kera ase ntebe ntende ntebe ase obogima bwane bwensi, omoro inwe ore. Nkaboria bagaitana, baria chirandi bakaimoka, inye monki mocha korigia, bagatama bakagenda. Ekero naro abanto baria nababwate bagacha bagakwa, oyomo agacha akaminyoka agateba yaya, ekamba mpastor ekio tototebeti onye amache egento twarosereti eh tomoite, ase eng'encho iga akare gosabera abanto mourire abanto, intwe twaakane chibesa. Ekeene kaka ngaetera amakong'u ndigerereti nkirete. Mosubati oyo nachete akamenya gose egachete? Noare. Noare mpaka bono? Eeh noare, mm. Tore naye toikirie abana amanyomete omwana oyomo lakini toikirie abana batato. Okay. Eeh. Bono noare. Bono twabeti nabutire abwo Buna tokwaneka bado noara. Eh noara. Okay. Eh. Bono abwo naraberire kaka, ngacha nkaigora ekanisa naende, chigesura aria nchigoeta ekanisa aria. Eyao. Eh, ki naigora ekanisa eye yane bono erandi yane akomboa naigora ekanisa, na ekanisa iga aria, ekanisa iga abwo twaigora ekanisa iga abwo na omong'ina one, abanto mbachete bagaichora sana aro, konya korona teracha eywo enge 2019. Aria abanto baichora baacha bagoichora sana, bono ekanisa abwo yaichora nanye igoro yaba confi comfortable bono yabeire, egaikera rituko nabwate ekerefu ng'a nkobwata twara chuma eyemo kesa eyemo na eti eyemo kesa. Bono kesa eye naende mbachi baundwa, naende bachicha buna na ekebago. Ntari kogwa abwo naende nchiire ngasore ase omogambi omochibu ororo, mochibu okondangera okong'akera esimiti na amagoko naye ntagete inchi gocha, goika ororo abanto nake na pastor oria manyete eh, gose bagontebia na ekebago nkere rogoro iga iga. Kiakorire kwerende, onye naye genda oranderie abanto enchi enchiri, inche nkoirana, ngosoa korandia enchiri. Bono botuko maragoba riria mbwende kesa chiaibere saa tatu saa inne, abanto bagocha bagochura, basiriki maiga abagaka mbaye nkabatebia inwe mobasa gokora kende, inwe tegerere togenderere korandia enchiri. Bono naria baika aria oyomo agasoa gochia ekanisa agateba pastor eh, inche nabwate mang'ana naye, etwatomwa lakini inche timbwati mang'a timbwati mang'ana. Nabo ekeene abanto baria bachiete bagachi batari asiti eria barenge kong'imorera, bagachia koimorera omonto omong'ao. Bono iga mpaka bono iga abanto bande mbararochera. Ekio batometwe na asidi bache gogoita. Eeh bacha kong'imorera esi asiti eria. Bono bagachia koba batara banyimbekera inche, bakairana bagachia kobekera omonto omong'ao. Bono inche ngategerera nabo ngosumete ase enchiri ng'a gosuguma enchiri, Jeremiah Nyagusira. oyo marehemu Jeremiah. Jeremiah akaba omosani one sana, akaba omonto ime, nere eki ntabwati kende nabo agontebia moko, tobwati kende ondetera kende otwaragora abwo ngore nonye ebituma twaragera abwo nyomba, yaani akaba buna omwana ominto gose buna omosani one oime mono. Bono egaikera nkamotebia yaya nimbwate amatero gete ntagete gotera lakini rende nyasaye tiga akore ki? Agantebia nyasaye naro oo nabo ogotera onye kobwate ekiegwa eke. Nagaterire kare amatero ya chisani ya ense, nagateria gaki mbwate amaiso. Bono riria nario ogotera gwacha gocha ng'a tiga korera oyominto tiga korera, sayare gwaeteire tiga korera, eh nyuma ya amabe amaya naro. Ogotera okwo gwachete ase eng'encho nkainyora aywo naeteire, bono koremia abanto bande mbare baeteire buna naeteire, lakini ekero Nyasaye are ororo kore na Nyasaye, bionsi nkoetabire. Bono nachia gosokia ogotera okwo amachara maremo agantebia twende tosoke agantebia nkoenda tore nkamotebia twende. Egaikera riria totochi gosokia ochire na akara ngochia Nairobi, tokagenda togasokia na nkarikire Deno Mpore, Deno Mpore natwende twasokia nere amatera aye onsi pi amatera atano, agantebia nobwate amatera nkamotebia eh, nkamotebia timbwati besa nonya eshiringi mouko one, lakini but rende inche natama buna omosani mokore gento ki? Mombwate okoboko monkonye. Deno Mpore agakira agantebia amatera nobwate nkamotebia eh, ngeka nkabeka amatera. Ekero nasokia abanto nabate buna okoitwa kogenda ase chapel agakera chapel esimi chapel mic records, na nachiete mpaka ororo tokoenda ororo botuko nkasokia amatera are komotebia chapel omongwana tabwati besa, ntebi tabwati besa naki tokomokonya. Ake igo omosani naro ng'ake nasaberete nabwate oga agantomera five four thousand, nkamotebia chapel chibesa chiane natoma inche tintageti nkong'ainereria, chiachire esimi yane bono iga, tiga ngoforwarderie ong'asokerie amatero. Chapel agantebia bokong'u no problem, na nasogetie amatero form one ngakora. Audio, ekero nakora nategereire, kona gosuguma ande obogima ache ayonde oche Jeremiah twakwana nere, Jeremiah agantebia ng'a okoba connect inde abasani mbare mbwate, gose mbakobekere amatero video, nkamotebia endugu bokong'u mboiyo nainche nabo ntagete ase eng'encho naki, nainche mambia ende mbe omonto gose nrorekane. Nario bono yaikera Jeremiah orwara, ntwarabera nere Kenyatta Nairobi sana, nkarabera onye Kenyatta nere agasira asirete ekero Jeremiah asirete tore na amagoko are amagoko ane ase tore nere, inche nane tore nere iga. Bono aro natwarete iyande mpaka nonye bono iga inche nonye Facebook FB yane, goika ande nainyora nabeka Facebook nateba ng'a mosani toyo nabwate onge Jeremiah, nareta chibicha chiaye naposti, because omwana oria iga abete muna tata gose muna momura ominto. Mposti ororo na haki hakuna siku nitapata kama sijui kama nitapata rafiki kama huyu. Bono Nkorandi inde, naende nimbwate ngotera ande. Ekanisa engaki yachete egasiekwa bono. Ekanisa eye nere ororo, lakini but rende eri korona riachete egasiekwa, naende Oh, bono egachi te- techieti koboka buya ekero bono yerende. Teraboka buya, buna yapigeti korwa magega teraboka, teraboka aro buya ndagotebie ng'a nebogete, yaya. Lakini negenderete nebo tindaba piki abanto nari yakorete ki, Egento mono mono inche geee ase obweng'e kaka nko menyerete, amatera ane nkoenda natera, naro akonyora nkoenda chiabwo natera omonto onseseni, nacha mia mbili nagora omotoriro, nagora kende. Na bono omoisia one nare isiko aiga buna esiko igoro twantete na bono tata Omwana one nobwate emiaka erenge are? Emiaka etano abwate. Etano, abana barenge obwate currently Abana mbatato mbwate. Batato bare. Bono abanto mbare bagotegererete aria, bagusii na abanto bande. Gwatorangeria sana gocha iga, omonto ontebeti inche are gontebia ng'a gwaka torochi ntwane koumerana, are gontebia ng'a gwakarandire chisukuru, lakini maybe ne chikanisa gwakarandire tari Chikarandi sukuru. chikanisa nakarandire. Bono inki oganetie abanto bagokonye? Egento mono mono inche kaka ntagete abanto bankonye, enyomba timbwati. Okay. Because enyomba embura ekero yature, nigo ngotwara omochando. Bono nabo omong'ina naende arare na magokoro aria, ndarekerwe igoro ase ng'ende mwa endugu yane ka omong'ina oye ataiyo, nkore gento ki eke, ndare ororo ero. Abana aba bao ng'a barobwo bamenyete? Noo tore nabwo aa, eh. Nomanyete na enyomba ya baba omino aiga bonsi? Eh, eh. Aiga bono ng'ai o ng'ai okoagacha iga? Maate aria bara nakorwa maate aria. Oboremo mboro? Eh. Nobwate emete egochwerigwa? Emete ere ororo na ebere ere aria mogondo, nere ere timanyeti neisane, eh. Naigwete ng'a abasani mbare bachete ekaraki rende bigasinya, barentire emete. Abasani mbare bantebetie batete konyagachera enyomba, bakantebia naki onde ogokonya mogokora lakini nkabatebia lakini ase moranche, keri moranche gokora na mogokora gento ki eke, mogonkonya. Aro oyomo nantomete amatere amabati nare nyomba mwa endugu yane amabati atano. Naye oyonde nkogamba tore naende na mouko tiga Nyasaye akore ambore okoboko tore nani tonyore amabati na tonyore amabati twenty, tokore gento ki eke, tokobundera akanyomba. Chindege echio oroche ense iga iga, ebantebia tinya gosaba saba chindege, bakona korigia abasani, bambwate ase bakore ki, banyagachere enyomba. Igo bono egento ekenene na enyomba. Na enyomba Yoka igo. Eh. Wow! Ng'ana rinde rinde twatigire isiko, totaratirimboka otworokie ase enyomba ekoagachwa. Ring'ana rinde inche timbwati kende, ki ndatebe na abasani baria bantegererete, Okay. nabo mondoche buna nde iga, timbwati kende, lakini rende mong'agachere enyomba, egento ekenene ase ngosoa, ntari gotwa ntari gosumboka, na inche nde comfortable. Okay. Alafu nabo okonyora na youtube yane aria, gotera nkondigete nteba gokondora mosani nkwanie yaya tontama. Igo okondora mosani nkonye ndandie enchiri. Nabo ogosoa aria youtube orike pastor Nicodemus Mouko, nabo ogonkonya nonye na esubscribe, omanyete esubscribe onye gwankonya esubscribe aria chiaminyokire, na inche omanyete kaka tingona kore na abasani nkonye. Nabere igo. Kwarorire, ase eng'encho buna abanto bande ngoakanwa bare youtube, gocha gocha gocha, bono na inche timogonkonya gaki abana baminto, omanyete kaka egento nakorangeria mono mono, Nieri abanto mbamaete na pastor Mouko naro ororo na omouko are, ninki? Narorire ebinto ebi ebinge sana, omanyete otakureti mapema, nabo okonyora omonto okwe, bacha konyagachera enyomba ntarakwa, gose inche agokonya gose youtube yane inche gosubscribe, okonyora omonto oria ako buna bado youtube yaye ere inse, lakini ekero omonto oria akure, konya yaminyokire, bono gaki necha gonkonya ki kinkwete gonkonya kinkwete. Na enyomba oranyagachera bono iga oranyagacha ginkwete, torankonya, na afadhali onyagachere bono iga kindoche, na inche ngosome nate na kaka ominto, Nyasaye abasesenie abana baminto more isiko, Mungu awabariki, eh. Aye omong'ina oare bono buna togokwana iga, Noare. twataka tokwane nere eng'ana eyemo, tomanye kogenda otworokie ase enyomba ekoagachwa. Sawa, Margaret come.